Мироди ҳаԥсуа интеллигенциеи ҳашәҟәыҩҩцәеи ҳҵарауааи реимадара хымԥада асалам шәҟәыла мацара акәмызт ишыҟаз. Урҭ хаҭалагьы еимадан. Имаҷымкәа иара Мирод иашҭахь аԥсуара ахьыҵыҵуа ӡыхьҵас иԥхьаӡаны инеиуаз ҳаинтеллигенциагьы ыҟан. Усҟан хымԥада иаҳа шәқәыԥшын, Владислав Григори-иԥа, аха сара иахьынӡаздыруа, шәара убри агәараҭаҟны анеира шәылшәыршахьан, шәеибадыруан хаҭала Мироди шәареи. Убырҭ хҭысқәа, фактқәак шәгәалашәыршәар сҭахын. Мирод Гәажәба Аԥсны ицыргоз уаҩын азыҳәан, иаҳа ибзианы здыруа ауаа рацәоуп. Сара усҟан аамҭа дыздыруамызт, аха ну, уи аамҭазы Москва аус зуан, есышықәса експедициахь саалон. Вадим Виктор-иԥа иекспедициа ус зуан, аха уи ашықәсазы Игор Знариа иԥшааит, Хәаԥ Игор Знариа иԥшааит ҳәа иашоуп, иԥшааит, аха изыԥшаауаз аиашазы иара иуацәа роуп. Ауацәа рацәаны имоуп, урҭ џьара акыр рбар, иаразнакыла Игор иҿы инеиуан, Игор иарҳәон, абас, абас иаҳбаз, да, иаргьы иԥшәма Нқәаԥ Хәаԥтәуп азыҳәан, абри адольменқәа захьӡу ирԥшааит, уа Џьықраа роуп ҳәа соуп, Џьықраа рааигәараҵәҟьа. Ақәыцқәа шҭырхуаз ирбазаап. Инырба иаразнакыла Игор иарҳәеит абас, абас ишыҟоу, нас експедициа уа иалагеит аусура. Уи аамҭазы ҳара Гәдоуҭа Бамбора ҳаҟан, Вадик, Вадим Виктор-иԥа Бжьаниа уа анхарҭа, аусура зегьы уахь, уа ируан, уа ус, уи аамҭазы аус иуан, исгәалашәоит сара, Мушьни Хәарцкиа уа аус иуан, уа ибзиоу Мушьни сареи заа уи аанӡагьы ҳаибадыруан. Мушьни, нас Леуарса Буҭба ацхыраарагьы ҟаиҵон. Леуарса Буҭбеи сареи абри Хәаԥ адольменқәа анырыԥшаауаз, експедициа ҳшалахәыз, абри аҭырас иалхны, хылаԥқәа ҟаҵаны, асахьа ҳамоуп ҳара. Ҳшырҟьаны азна аус аауеит, уа иаҳрыцқьоит Леуарсеи сареи. Насгьы Славик Чрыгба, уажәы Голландиа афилолог иҟоу, уигьы уи аамҭазы уа днеит. Аха уи археологиа аганахьала аус иуаӡомызт, уи имагнитофон иман азыҳәан уа Хәаԥ ақыҭаҿы ажәлар ршаԥыцҳәамҭақәа аниҵон. Сара нас мызкы еиҳаны уи аамҭазы Мируаҭ Гәажәба иҩнаҭаҿы сынхон. Иашаз абас аҩнаҭа са исымаӡацт, иҭаацәа, ихәыҷқәа убас иааӡаны, ԥсуаҵас иааӡаны, иԥшәма, нас иара абаҩхатәра ду злаз уаҩын, насгьы ашәҟәқәа бзиа ибон иара, са исызгәалашәо, библиотека бзиа иман ақыҭаҿы, са исыздырӡом уаҳа ус библиотека змоу. Исгәалашәоит, саргьы са сышәҟәы усҟан адоктортәи диссертациа анҭыҵ, иара ҳамҭас исҭеит, уа иҟазаргьы ҟалап, иҟазаргьы ҟалап, иара ашәҟәқәа цәгьала бзиа ибон, цәгьала дахцәажәон, насгьы абри Аԥсны аҭоурых иазкума, Аԥсны ажәлар ршаԥыцҳәамҭақәа изкны, цәгьала дышлымҳан, насгьы ацхыраара ҳиҭон. Есыҽны експедициас аус аауан, нас уахынла ҳаигон уахь ақыҭақәа рҿы, ақыҭа рҿы, ауаа рҿы ҳаигон, исгәалашәоит са ибзианы, зеиӷьыҟам атекстқәа ианаҳҵеит усҟан, лыԥсаҭа бзиахааит, Машька Рсҭаа, цәгьала илдыруан ажәлар ршаԥыцҳәамҭақәа, насгьы абри зегь раԥхьаӡа Нарҭаа ражәабжьқәа. Убри Славик уа усҟан ианиҵон. Насгьы ҳахьцоз, нас аԥсуаа дыԥсуами, дахьнеилакгьы шәҩык ҳзыршьуан, кәтык ҳзыршьуан, уи археологиа експедициаҿы акыр иҳацхраауан. 17, да, 17, да, 17 мчы. Да, 17. Арас цәгьала илахь еиқәын убри, сызгәалашәоит, как раз во время абри аҳҭқәа аӡы ирны арахь инагьежьуаз. Ну, по моменту отступления фактически я видел тяжёлое состояние. Иара, я там ставлю с дядей, которому было тоже где-то 60 лет, Исымҳәаз иасымҳәеит, вот ты старик, говорю, аҩны утәа, сҳәан, иасуп. Пацан, иҳәеит, абат вообще, ус вообще аҭаацәа са изымбаӡаз, иахьа уажәраанӡа изымбаӡаз.